Ech begréissen iech ganz recht häerzlech zu enger neier Trailer Reaction an dës Kéier net iwwert e Film, mee iwwert e Spill. Et ass passéiert, Elden Ring gëtt zwee Joer al an wéi mer dat och schonn am Podcast besprach haten an wéi dat déi Rumeure elo grad iwwerall esou ronderëm gaange sinn, wäert Elden Ring da wahrscheinlech fir déi zweet Joer, also fir den zweete Gebuertsdag den Trailer zu Shadow of the Erdtree launchen, also hiren DLC, an dowéinter, en ass elo gena, also sou, en ass wierklech, en ass 50 Minutten iert ech dat heiten ophuelen, ass e gelauncht, an ech hu mer dat elo fir déi Opnam hei gehalen, dass ech Zäit hunn, fir mer déi Opnam hei unzekucken. Jiddereen, deen e bëssen de Podcast a meng Gaming-Historie verfollegt, dee weess, dass ech e mega Fan vu From Software sinn. Op jidde Fall ab deem Moment, wou Demon's Souls Schrägstrich Dark Souls gelauncht ass an zënterdeems saugen ech alles vun där Firma do op an kann et eben kaum ofwaarden mer lo deen Trailer do unzekucken an dowéinter denken ech hale mer och op mat deem Virgeplänkel an mir ginn direkt eran an genéissen all Sekonn vun deem doten Trailer. Peggy 16. Ech si si wierklech nervös. Ech si wierklech wierklech ultra gespaant. Ok, ok, ok. Pure and radiant, he wields love to shrive clean the hearts of men. Ok, mir kommen nach eng Kéier heihinner zeréck. There is nothing more terrifying. Kéint gutt sinn, dass dat doten wahrscheinlech den Agang zum DLC gëtt. Kéint ech mer virstellen. Dass mer, ech kenne mech elo net méi esou an der Lore aus, awer iwwert déi Fra, déi do dran ass, dass mer doduerch an d'Vergaangenheet zeréckginn an den DLC betrieden. Mhm, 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 mhm. Mhm. Mm, gesäit schonn epesch aus. Ja, dat ass, dat ass, dat ass de Bam, nee? Oder? Oder täuschen ech mech elo do? Nee, kéint och eppes ganz, kéint och e ganz neie sinn, ne? Well d'Gebaier do kenne mer awer esou nach net. Ausser dat ass alles am Opbau, ass natierlech och méiglech. In that forsaken place, blood must spill. Blood of your fellows. The Erdtree faithful. Ooh, dat gesäit jo mega aus, dat Gebitt. Rëm sou e Sumpfgebitt, wat eigentlech ëmmer mega kacke ass, eigentlech esou mega nerveg ass, awer. They were never saints. They just happened to be on the losing Oh, side of a wow, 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 wow. Oh mäi Gott, wat bass du dann? Oh mäi Oh mäi Gott, wéi krass gesäit heen dann aus? Jo sécher, iwwerdreiw. Mother, wouldst thou truly lordship sanction in one so bereft of light? Okay, okay, wat? Hm, krass. Also nei Waffe wäerte jo mat erakommen, nei Movement an esou Geschichten. Just what kind Miquella is doing here. Ah, Miquella war et, ne? Ech mengen, oder? Miquella war ka sinn. Mein Gott, wéi krass. Wat ass dat doten dann? Those stripped of the grace of gold shall all meet death in the embrace of Messmer's flame. Dat do gëtt ganz schlëmm, ech gesinn dat do elo schonn. Dee Bosskampf do gëtt pain in the ass. Gesinn ech elo schonn of. Ech wäert esou fluchen, esou fluchen. Come then, touch the withered arm and travel to the realm of shadow. will not be far behind. May we meet again. Shadow of the Erdtree. Aha, aha, aha. Steet en Datum do? 21. Juni 2024, Pre-Order now. Ech denken de Pre-Order kënnt do ageflattert. Ech denken do, also ech soe jo ëmmer net pre-orderen, awer ech soen dat elo esou laang bei From Software, esou wat soll bei From Software schif goen, bis dass et bei From Software schif geet. Awer esou laang zéien ech do duerch. Krass, einfach krass Mann. Oh hunn ech Bock. An ech soen iech elo ganz éierlech, ech sinn e bëssen am Zwiespalt, well ech wollt eigentlech och schonn Elden Ring selwer am Stream duerchspillen an Content dozou man, mee ech muss soen, ech genéissen dat déi From Software Saachen sou krass se fir mech ze spillen am an fir fir mech alleng ze spillen a fir mech alleng ze erforschen. Dowéinter kann ech och elo net wierklech eng Garantie ginn ob ech dat sou intensiv am Stream verfollegen. Ech probéieren awer, well jo aktuell awer divers Leit, also wierklech Publikum do ass, fir vläit awer Content drauser ze maachen, awer et fält mer wierklech ëmmer schwéier an dat do gesäit wierklech, ech mengen deen Trailer huet 3 Minutten an wéi krass gesäit da wann-schift alles aus, ech sinn esou gespaant an sou wéi dat ausgesäit schéngt deen och nach ultra vill Content ze bidden, also dat schéngt jo riseg ze ginn an dat ass jo och e bëssen eppes wat se versprach hunn oder scho gesot hunn. dass den DLC verdammt grouss wäert ginn. Wann ech mech net täuschen haten se geplangt dass zwee DLCs kommen, awer dass se dorauser elo ee gemaach hunn an dat jo das könnt das könnt groß werden, das könnt groß werden. Dat gesäit jo einfach deet mer leed, also wéi krass gesäit dat wann ech alles aus. Ah ech freu mech, ech freu mech hei, dat ass dach schéint Bild wou mer elo kënne stoe loossen. Genau. Jo, gesäit alles ultra villverspriechend aus. An wéi gesot, wat soll mat From Software schif goen? Elden Ring ass halt einfach eent vun deene beschte Spiller ginn, menger Meenung no iwwerhaapt. Einfach wat fir mech no un fir mäi Goût no un der Perfektioun läit. T'ass net perfekt, gëtt net perfekt, awer fir mech, fir mäin, fir mäi Feeling wéi e Spill muss sinn, ass Elden Ring no drun an einfach méi Content elo ze kréien, gäil, ech freu mech. Dowéinter erzielt mer gären an de Kommentarer ob der gäre wierklech Content doriwwer wëllt gesinn, wëllt der et am Videoform gesinn oder wéilt der wierklech gären am Stream derbäi sinn? Soll ech dat am Stream dann eben spillen an dann dono als Video verwurschtelen oder genau erzielt mer einfach gären ob der dozou Content wëllt gesinn, ob der jo ob Interesse do besteet iwwerhaapt e kompletten Playthrough doranner ze gesinn, dat heescht et vu vir bis Schluss duerchzezocken, géing mech och interesséieren, ass eppes wat ech bis elo nach net gemaach hunn, well et och einfach net den jo, et zitt net déi Opmierksamkeet op sech, wéi wéi d'Aarbecht oder d'Zäit eigentlech an Usproch hëlt. An dowéinter erzielt mer gären an de Kommentarer, wéi der iech dat virstellt, wat der gäre wéilt gesinn. An voilà, loosst mer einfach är Meenung do. An an deem Sënn géing ech soen, war dat mat dëser Trailer-Reaction. An da gesi mer eis an der nächster Episod oder am Stream oder an engem anere Format erëm. An ech wënschen iech nach e schéinen Dag, wat der sou maacht, oder Owend oder wéi och ëmmer. An bis dann. Ciao.